Уӕрӕсейы президент Владимир Путины комкоммӕ эфир сахадыдта хицауады куыстыл. Йӕ сӕрдар Дмитрий Медведев куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй афӕдзы ӕрдӕгӕй 3 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ социалон фиддон фӕфылдӕр кӕндзысты. Ныртӕккӕ у 50 сомы ӕмӕ адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ дзурыны аргъ дӕр нӕ уыдис. Хицауад ӕй хъуамӕ фӕбӕрзонддӕр кӕна 10 000 сомы онг. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ исдзысты фӕкӕсынцух бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, уыцы сабитӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дмитрий Медведев уыцы фӕнд раргом кодта демографиимӕ баст национ рӕзты фӕдыл ӕмбырды.